Partingkian on dipasahat hami ma tu hamu tulang nami Situmorang. Partingkian on dipasahat hami ma hamu tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, keluarga besar Simarmata. Gabe tulang, gabe. Joujoumuna tu hami tulangmuna, keluarga besar Situmorang. Gabe. Dohot rombongan. Amangboru na burju. Gabe tulang. Ala hami do tulang Situmorang do dohot bona tulang. Iya. Di rohangku. Sai gabe tulang. Sihorasan ma hita sahali masuk. Gabe. Suang songon i do tulang rorobot nami, sai gabe tulang. Iya. Nah, songon i ma tulang ate, gabe ma. Gabe. Jadi, amangboru na burju. Gabe tulang, gabe. Nunga siap be hami tulangmuna Situmorang dohot bona tulang Situmorang. Gabe, hita hami ma tulang. Hami gabe malo. Asa tongu-tongu hami hula-hula nami tulang nami Situmorang rap dohot bona tulang, suang songon i tulang rorobot nami. Antong baen damang ma tongu-tongu na uli, tongu-tongu na denggan i. Mauliate. Amangboru, gabe tulang. Nga ro be hami tulangmuna Situmorang dohot tulang rorobotmuna tulang nami marga Tindaon, amangboru. Gabe. Tung songon i pe amangboru, na boi huboan hami, i ma songon eme na marlundu. Adong pandohan ni na matua na mandok, amangboru, sai marlundu ma di hamu panggabean, parhorasan, songon i ma nang hajolmaon, songon i ma di angka dohot ekonomi na berlimpah. I ma tutu tulang. Dohot muse ma dohot parbue sipir ni tondi. Pir pongki bahul-bahul ma inna pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pomparan ni amangboru nami na saur matua on. Luju-luju ma nang panabotan. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga hupasahat hami songon parbue pir tu hamu amangboru nami saluhutna. Asi ma roha ni Jahowa, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut diramoti Tuhan. Jadi amangboru. Gabe tulang. Mauliate ma di Jahowa, mauliate ma nang di hita na marhula-hula boru, songon i ma nang na mardongan sahuta. Amangboru, nga hubereng hami di apala di partangkok ni mata ni ari on. Nunga sahat hami di pogu ni alaman ni amangboru nami, i ma siala naung saur matua amangboru nami na burju on. Adong pandohan ni ompunta i na mandokkon, balga tiang ni rumah, balgaan tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru nami na saur matua on. Pinta-pinta marhite tangiang nami tulang Situmorang dohot bona tulang Situmorang. Sai gabean ma hamu pomparanna angka na umposo. Amangboru. Gabe tulang. Di rohamuna. Songon na mangulosi pamatangmuna, hupatupa hami do songon ulos dison, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Las patorang ma i ampara sidoli. Marsitangi-tangian hita, hita. Jadi di tingki on pe asa ris dapotan ni anak hapomparanna. Jadi sian hami tulang, tong do diparade hami, molo tung pe annon angka parhadosan. Uli ma rohamuna ate raja boru. Gabe tulang, gabe. Tarsongon on ma. Marsitangi-tangian hita. Anak ni amangboru on dua, boruna lima. Gabe tulang. Ris ma dapotan sada be. Iya, pitu tulang. Baru muse tu pahompu sian anak, sada ma tusi. Gabe. Baru pahompu sian boru, sada ma tusi muse. Gabe. Jadi songon i ma. Tulang. Jadi andorang so pasahat hami on, nga sahat hami tu pogu ni alamanmuna on. Asa jumolo-jumolo hami jo margondang hulahula ate dohot gondang somba. Jadi tu hamuna parmusik nami. Ala nunga sahat hami di pogu ni alaman ni boru nami, songon boru nami. Asa marmula do inna tombang, marmula horas, baen ma gondang hulahula, laos padao ma tu gondang somba. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Jadi tu hamuna amangboru nami, asa mangarade hamu. Jadi pasahat ulos ma hami tu pomparan ni amangboru nami on. Baen damang ma gondangna na hombar tusi, alai na hinsa-hinsa i baen, asa on ma tu on. Sian hita tulang, hulahula na, tulang, bona tulang. Jadi tatangihon. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. Jadi tingki on pe ala sada do tulangmuna dohot bona tulangmuna. Gabe tulang. Jadi sian tulang nunga hupasingkop hami, jala sonari pe hupasingkop hami ma tong sian bona tulangmuna. Jadi songon hasahatan ni ulos tu parade hami dison. Hadusan ma sada tu anak. Sada tu anak, parsadaan. Baru hadusan ma sada tu boru. Parsadaan tu boru, dua. Na patoluhon, hadusan ma tu pahompu anak dohot boru. Tolu, pahompu anak, pahompu boru, parsadaan. Molo adong dope na hurang singkop, sian hami bona tulangmuna, rade dope hami dison. Ai rasik ho amang? Nunga na rohanami tulang. Gabe ma, mauliate ma. Jadi tu hamuna parmusik nami, ala pasahaton nami ma ulos sitorop rambu sian bona tulang, baen damang ma musikna na hombar tusi. Parmusik nami. Gabe, gabe ma. Naeng ro ma hami marsomba tu tulang nami Situmorang dohot bona tulang Situmorang. Baen hamu jo musikna na hombar tusi. Baen damang ma sitio-tio, las padomu damang ma tu hata-hata. Sada, dua, tolu, horas! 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 Tapi kalau dipasahat hami tu hamu, simatua nami Raja i Sinaga. Ndang ma tu hamu, Raja. Ala naung ro gora-gora sian amangborunta Raja Simarmata, sadia ma hita. Parjolo bona hasuhuton i na sian Girsang. Gabe jala horas. Asa itomu-tomu hami hula-hula nami Raja i Sinaga. Baen tu konsi panongon na uli i. Jadi ma na manggohi di angka gora-gora na binahenmuna tu hula-hula Sinaga. Jadi on pe, ala huboan hami do si pir matondi, amangboru. Nian ma do tu hami satongkin ni angka. Di hata ni boras pir i ma huhatahon hami tu hamuna ate. Gabe. Ala naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, las rohanami. I ma sian hula-hula Sinaga mandapothon hamu di raja ni pamoruon Raja Simarmata. Di hata ni boras pir dohononnami ma, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma antong tondinta be, luju-luju ma nang angka panamot. Otik sipir ni tondi sinaem-saem. Molo tung godang pe indahan ni paninggala, rap mangkabusurhon ma i, amangboru ate. Jadi on pe di haroro-nami. I ma sian hula-hula Sinaga, asa tung singkop i do rohanami. Olo, na manampori nama nuaeng tulangnami Sidabutar. Di angka boras pir i nama. Tu hamu tulangnami, tulang mangihut Sidabutar. Sertifikasi tulang pe. Olo, jadi tanta i do ro. Gabe ma. Jadi mauliate ma. Jadi on pe di bona hasuhuton asa pintor tapangke tingki ate. Pajojor hita ma do ba, tu dia ma angka ulos hapeahan naung hinataan na bodari, songon i ma. Amangboru na burju. Songon hasahatan ni ulos tu hamu anak dua. Gabe. Boru lima. Oh, gabe. Pahompu sian anak parsagoman. Pahompu sian boru parsagoman. Gabe. Na marhahamaranggi. Gabe. Baru iboto ni amangboru naung saur matua ma. Gabe. 11. I ma songon hasahatan ni ulos. Gabe tulang. Atur amangboru ma do ate. Gabe, gabe. Jadi on pe na roha asa tajalo ma jolo mula-mula ate. Asa pintor tapasahat. Nunga sahat hami nuaeng hula-hula dison, asa hubaen hami jo songon bona gondang di hita ate. Parjolo baen ma amang, mula-mulana i laos i ma somba-somba. Jadi mauliate ma amang pande nami asa hupasahat hami. I ma songon ulos siganjang rambu dohot ulos na ganjang ate. Jadi na roha nami, isi ma liat na annon, isi ma hasahatan ni ulos tu baen hami ate. Jadi on pe amang parmusik nami, baen damang ma na hombar tusi ma baen, pasahat ulos ma hami. Oke. Maribur do hami nangkiningan ro. Jadi i ma sian hasuhuton bolon i. Jadi on sektor Dua Belalu jala bali ma jo mandok sidohononna. Alana sauduran do hita. Di punguanta na saur matua, hami sian punguan PPTSB sektor Dua Belalu jala bali, ro do namboru. Jadi andorang so sahat tu hami, alana iboto hami amangboru nami on sangat-sangat sayang do tu hami sude. Jala di arisan nami pe anggo amangboru on siloja-loja do tongon. Jadi na ro nami pasahat ma hami ma jo tu angka amangboru nami, hamu angka na marpariban. Apalagi amangboru. Jadi tapuji ma Tuhanta namboru di bagasan sadari on, di parsaurmatuaon ni amangboru nami na burju on. Nunga 75 taon umurna, pe hutuhut hami na bodari. Tong tama do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Boi dipadop-padop hita amangboru on, las denggan tabaen adat saparsaurmatuaonna. Pesan nami tu namboru. Sehat-sehat tu namboru di pudian ni amangboru on, namboru da. Jala pesan nami tu angka lae nami dohot angka iboto nami, rawat hamu ma namboru nami on. Ndang adong be dongan na marsisungkunan. Jadi songon hata ni situa-tua ma dohonon nami, pinantikhon hujur ma inna tu topi tapian, manang tu dia pe hamu angka pomparan ni amangboru nami on mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Adong do pati-patian ni sian punguanta PPTSB sektor Dua Belalu jala bali. Hita do ma baenon namboru, las ma roham, na sian hita tu hita do asa dipasahat lae bendahara. Boru sian PPTSB cabang Kota Pematang Siantar dohot berdukacita atas kepergian daripada amangboru kami. Jadi naung sian tahatai do on di seluruh Kota Siantar. Jadi on pe molo tung songon i pe na boi dibaen Kota Pematang Siantar, titip na tinopa mual tio baen sompuna, molo tung songon i pe nuaeng songon sipirma tondi dalan ni PPTSB cabang mangurupi amangboru, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Sibahen nami Sinaga, toho do i, ianggo piso-piso ni laemuna on, helamuna on. Aduh, na kebetulan do di pengadilan pasatongkinan tu huta Lontung do laboan nami. Boanonta, do mangida hita tingki. Molo toho pe so dipasahat hami nasa piso-piso ni laemuna. Las ma roha. Jadi songon i ma. Pande nami, pande nami lo. Somba-somba hami hula-hula nami Raja Sinaga. Antong baen ma jo gunting ho bagus. Eta sude. Denggan ma songon nidok ni na tua-tua di hata ni juguk, na songon jambar do hulahula. Asa tu janggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma antong angka na pinahanmuna, tu gabena ma angka na niula. Songon i ma dohot di angka somba na binahenmuna. Mardalan motor sida, mangihut dohot lereng. Ro hape somba ni boru, mangihut dohot hepeng. Alani, asa aek ni Liang Nangka ma denggan bahen parindian, di dia hamu mangalangka, sai disi ma dapotan angka parsaulian. Sahat solu tinogu ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat angka na uli dohot na denggan sian hami hulahula Sinaga. Laos songon i ma dohot tulang Sinabutar. Luhut ma hita umgabean jala horas-horas. Songon i ma ra didok roha. Di na mual tio binahen tu panguhatan, baen amang sitio-tio, padomu tu hasahatan.